Apakaitampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang tadrayaw, kan liwliwa, kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tiin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Mapan ka kano ije barangay hall, badda anak kaw. Ay nawaw, apay ije barangay hall nanang. Nasabat ko ni kagawad itong ditadalan itay, kat naibaga na nga adda nila kay mo ijay. Anya man ang tiar aramiden da ije amariw ije barangay hall? Adda man siguro kalukwan ngay naramid nan ah. Talaga, mo't day ta amariw. Konsumisyon at talaga. Ano sam atay sumot ti pinilim ngagbalin nga asawa anak kaw. Wan ata nakasingsingpet kanumot idi nanang. Malagrubat kakit din anak kaw. Amangan no sikat ti urayan da kapitan ijay. Mangibabain launay day di atao. Kasanaw kat pangastumo nga main. Numabalin lang asukatan ti asawa. Idi pa'y asinukatak day di amariyo. Mangibabain ka launay mat Mario. Di ka kadiagong at bakit? Nalpas nga rodan. Anya nga ita. Namulta ka kit di adi na oras. Saan pa yan nabayadan ang buo? Bakit? Day ta nga road. Imbis nga awan ti utang mo, agar aramid ka iti paggasgastusam. At least nadanog ko ni Alex. Saan lang rin ta? Naperdi pa iti motor na. Ay na, Mario aya. Nagkarit tumot ngamin. Konsumisyon la ka na yunan, Mario. Day ta akinapangas mo ti kagurgurak launay. Saan mo ito mabalin? Agul uli makaklatan. Bakit? Ay, awan ah. Di mo ipilit ti amaw, takamalikat nga raw. Anya nga raw ti kayat mo? Urayak, asyak ti danugan da? Saan da ka adanugan na awan basol mo? Alay, agawam ti magnata ituloy ta ti agsarita di balay. Saan ako yung agawid iti balay? Ay nawaw, apay asaan? Adda pa panak, agdiskarte yak, tapno mabayadan ng rayta ang multa. Ay nawaw, si kalaang mo tinagaway badda anak kaw. Ti asawam akong sumisyon ngay. Ada kanulakad na, nanang. Manan. Wag, binaybay akon ta isumo lang nga ipilit na ti kayat na. Ay wan gayam. Anya tinaramid na aya. Anya tinagsasaritaan niya ije barangay hall. Ay na, dinanog na ni Alex, gapula ang iti paradaan ti motor, nanang. Anya? Ingkugtar na pa'y kano ti motor ni Alex, iso aminultada. Ay una yan ti kasta. Kasla ubing ti panunot na. Nalabas nga rod, nanang. Di na amo a kontrolan ti bagina. Kahit binayadan na ti multa na. Adapay o di na, nanang. Naimbag ata manugot da kapitan kan Alex nga inutan na abayadan ti udi na. Ay, anya ngay ita. Nakautang pa yun. Gapo iti kinapangas na. Nakunayo pa ay nanang. Apa yan badda? Napan ka laang gimata. Ngam na kami suot kamot na nagawid anak ko. Siyak ti salsaludsudan da no kaano abayadan ni Mario ti multa na, nanang. Ay nawaw. Di na pa'y nabayadan. Ay ah. Adapay o di na. Pangalaan na kumaitibayad na ngay. Ay una yan ti kasta anak ko. No siyak siguro da ita. Ay na-stress ako. No siya, jak pagan ano abayadan, tautang na mga rod. Naimbag kumaa no naigatang iti bagas. Saan mo? Tabunga nga rod ti kinapangas na. Ay ibagam to no sumangpag. Ibagam nga agsapol nga minon iti pagtrabahuan na. Tapno mabayadan na ti multa na. Agar aramid tumo nga main. Kunaklakit din o binayada mo ti multam si ka, Mario. Ay nawaw, adda yung bagak a fully paid aya. Kat, anyat araramidem ngay. Aguray ngamin ata ibirbirok ko nga rod. Siyak ti salsoludsudan da, Mario. No agsaludsud da, di mo lat pan ikaskasoy da. Si kantumo ngamin, di mo amo ti mang kontrol iti bagem.
Basit ladi mo nagustuhan, kabilom adagos ti pada matao. Ila kong kit din dahil ang motor tapno malpasan. Ay, sana mabalin bakit? Tapno makabayad kan No ilakok dayta ang motor. Anya ngayon ti pagluganak. Kakaisuna nagatang mailako pailaan. Sana mabalin bakit? Ay kat makipurdya ka nga rud tapno malpasan. Isumet yar aramidag. Makauray ka kadingamin bakit? Makabayad akto. Dinanog kanumagayam ti manugang mo ni Alex akalugaran tayo na Ustina. Ay, idi pa'y napalabas abulan, mele. Ay, nawaw, medyo nabayag mo't gayaman. Un nga raw, itian niya aga po kanumot a dinanog ni Alex, nana. Para daan ti motor, tinangrugyan ti dida nagkinaawatan. Di minultada nga rod ije barangay hall. Tay kat kapilitan saan nakatrabaho ni Alex iti manungal daw. At dapay dadaal ti motor na. Masapol nga in repair da. Ay, sayang ti kwarta, nana. Di mo't masayangan ti manugang ko. Ti kinapangas na nga may timpang pangruna na. Aging gaita, saan pa'y afuli pa'y timulta na. Ay, kaasimot animari bad na. Konsumisyon mo ti asawa na. Ayun na, malagip ko. Agsapsapol ni Tata Joselito iti mangimaneho iti jeep. Amangan no kayat ni Mario. Ay, nakabut-buteng mat. Amangan no ipakat nanto ijay ti kinapangas na. Saan mo't siguro, nana? Ipadas yung isupay mo't dayja pagkwartaan na no bilang man tamaanusan na. Ni Mariaw. Rimuar man na, nanang. Ay dawaw, sa dinaw, tinapanan na. Jack mo, saan mo't nagpakada? Ada ti masapol yukin kwa na? Nagkapuak iti ayan ni Melay. Kat nadakamat na nga agsapsapol kano ni Joselito iti mangimaneho iti jeep na. Delikado day nanang. Iso kumapay mo't dayjay anak ko. Tapno makabayadan nila kay mo. Tapno maksayan mo't lang ti pampanunutam. Madanaganak nga rod nanang. Amangan ki di no makiapa ijay. Mabutang mo't siguro no adda ti bus na. No kayat mo nga imaneho ti jeep ni Tatam Joselito. Mapan ka iti ayanda tapag saritaan nyo ti bingay mo. Ay, kayat ko launay ananang. Angam kita uma. Di ka makiap-apa iti padam a driver. Wen ka di nanang. Sursurwam nga minti agpakumbaba. Sa anak mo't adumanog no saan daan natangsit. Basta, pilyom ti agpakumbaba. Tapno awan ti agbalin a pariko. Okay nanang, mapana ko ni kaya ni Tata Joselito. Kasaritak jalakay, tan narigatan. Amangan no maom na anak. Ito titulbag. Agyaman ka, nagtalag kayo kanyak tata. Ay wanam ta jeep na kao nga. Un tata, siyak ti makaamoy ti jeep yo. Kan liklikam ti makiapa ano adda ka iti kalsada. Wen, amok dagitan. Alang around, si kamutan ti makaamaw. Mabali na rogyamon ti agbiyahe inton bigat. Tay supay mat ti maurnong mau. Ay un tata, talagang nga agbiyahe ako ninton bigat. Isupay ti plete ang maurnong. Tibi nga ikaw, Wen, di kay madanagan. Noan niya tinagsaritaan tayo, kat iso ti masurot, tata. Nagsasaura di alakay, kunamlan no asino man. Anyat pagpupurutan ti ulong, kasangsangpet mulaan. At na nakaapak alakay di takalsada, bakit? Anya? Nawan lang nagiti pasahero, dinanog kong na dyan. Ay, di mo man amot lawlawato mo, si ka, Mariaw. Awan kabutang ko, bakit? Kasano, no danugam, kat multaan da kamanan. Sana mapasamak dahi ta. Basol namot ngamin. Di na amot agpabigay. Kas nakukuha na ti kalsada, ti kas niya nga aramidin na. Agkalma kalaang ka di. Idi pa'y asang kaibagaming agpakumbaba ka. Awan ti agpakumbaba, bakit? Naglalaingan dan nga ay. Anya? Madin samot timud ni Mario anagawid anak ko.
Impanalpaak na magtiri daw. Adda ka naman ang nakaapan na, nanang. Ay nawaw. Manahan, di mo tanagnakam day taasawam. Un nga rod. Ang mga numinultada manahan. Saan siguro, nanang? Awam mo na dakamat na. Ay talaga nagpuskol ti panagrup-rupa ti asawam anak ko. Di na mo tinam mo ti agbain kan ka nga asawa na. Agrubata ko nanang. Agbiyahe ka kaday. Ay nawaw, sa dino kumapay tinaduma pa panak. Kita ama, ang mga nuadamanin makaapam ijay. Awan pagdanagan nyo, tanaturidak nanang. Kasanaw no pagtitinulungan da ka ijay. Awan kaputan ko, makilaban ka. Apay ka pa, oy. Ay pangaasim man, agnakam kamutan talakay kan Mariao. Saan anasaya at tikas tangar aramida manak ko. Ang mga numairaman pa'y dagiti pasahiraw. Agbalin ka kumamit amudilaw kadagiti putot mo. Basta awan kabutan ko nanang. Naturud to'y manugang nyo, isungawan pagdanagan nyo. Ay pangaasim ha, di ka agbalin na konsumisyon kunak manan. Ninanang mo, kasano ko mga agbalinda tao a konsumisyon, kat amok mo tiraramidag. Amuyaw, jay kunada as self-defense. Nanang. Ha. Ay, jakambaw. Mala, agrubot ka kiday. Asino tinakapila manong Mario? Siya ka rin ko. Saan pa'y mo't anapun no? Saan pa nga ron? Sika pa lang ti pasahero. Mabalin ka di nga orayan na. At dalamapan ko gatangan di tabangir. Sige lang. Agyaman nak manong. Agawa am lang tanay, jak kayat kagur uray. Wen, mabiit lang. Di bale, saan pa'y mo't anapun no ti jeep nga iman manehong? No na po noon katawan ka pa'y, umuna ka rin. Sumarunukan tulangan. Anyalakit di mo ito na motor. Singit asingit. Nailit lang arunan ni kalsada. Agore ka man tayo kakit ipagnakman na. Nene, nagpartakan. Di ko na siguro kat jak ka ba na nakamatay. Ay sus! Inayado mo't ang anong Maryong. Makapadanag mo't tikas na pa nagmanehong. Kamkamatik nga ro, di motor. Di mo makita aya. Ay nasakit ang may saklangan na pasahero manong. Agulimag ka man dita. Saan ka makapokus mo sa manao ka? Ay pangasim ha, tsak pa'y kaya't timatay. Ay, awanan. Sa balimot ng tinagturungan na. Ang saan lang ngay tati aldaw. Agsabat tumanan ti dalan ta. Kat numapasamak na ita, ikan kay ti pagnakmam. Ay una yun tikas na manong Maryo. Pag nervyoso mo't ti tao. Amuyo ka di aramidon day dya Mario, tataho silito. Anyat kayat mo asawain, Melay. Saan lang asyak tinakapadas itikas jay tata? Anyat ay jay aya. Ay, saan na abagay tagbalin a driver? Tamatroma mo ti pasaheros na itikas jay aramidon na. Nagpartak ti panagmaneho na. Nudaduma, kamaten na pa'y dagiti kasurun na alugan. Anya. Nakabutbutang ti maaksidente tata. Kitaan nyo tamangan no inton madamdama kat maibangga na ti jipyo. Wano saan? Amangan numatnag iti deraas ti kapartak ng agmaneho. Bayam, takasaritak to na jay amaryaw. Sak amo akas tagayam tiyan aramidin na. Iraman na paikit ni ti jeep ko iti kalukwan na. Nay, nasapa ka nagawid ita Manmanumat ti pasahero. Anya? Ay nawaw, manmano ti mailugan ko nak. Di damot kayat aglugan iti jeep ni manmanehok. Amangan ka no matay da at di na oras. Ay nawaw, daytan ti bunga ti kinapangas mo. Anyat ko nam. Ti kunam kadaykat saan ko nga amo ti araramidam. Nagistorya ni Marimeli kanyak itay. Uray lamatay kano iti nervyos na idinaglugan iti jeep nga iman manehom. O, mat na dya kumharem. Adain pakita na a video. Saan aki na uwi dayjay? Uray syakmet ano kas ti panagpataray mo? Ano saklatan ti aglugan iti sa balay? Wano saan? Magmagna aklatan. Isumlimon ti jeep ko, Mariaw. Ay nawaw, apay nga itataho silitaw. Ano, ti mangirik-reklamo ken ka.
Saan mo abagay tagbalin a driver? Takanayon ang napudot ti ulom. Pag nervyosem pa'y nagiti pasahiram. Wan ata na asarak lang iti da nga aldaw, tata. Ay, basta. Mutuyan ti tulbag. Ni tatamot. Larigatayn. Ang mga may banggam kit di ti jeep kaw. Wano saan? Ang mga numatnag kit di ti deraas. Sayang mat. Man-mano lang arudan ti pasahirok, tata. Dahil tapay ti maysa. Man-manumot lang ti pasahirom, takabutang dati aglugan iti iman manihawm. Awanan ti mairimit mo kanyak no kasta ti aramidam. Di mo pa'y nabayadan ti multam ngam nagaramid ka manan iti kalukwan. Talaga akong sumisyon ka, Mario. Sorry matan abakan. Anya ti kayat mo? Siyak ti agbayad ka dagijay. Siyak ti mang palamot kang ka, tawan man ng trabaho. Sana kasta bakit? Aramidak mat ti kabalak. Kita manday taan na pasamak. Awanan ti imanehom. Istambay ka manan. Siyak tumanan ti namnamaam. Sorry bakit? Bindot ko na dyan. Panagkunam ka di, kat adapay maaramidan ti sorem, ah? Kasaritak tumanan ni Tata Joselito, bakit? Agpakpakasi Tabarang palubusan nakmanan amang imaneho iti jeep na. Mabutang kanu nga road, takas jay mati aramidam. Kanayon anapudot ti ulong. Agbalbaliw akon bakit? Promise. Ay kat aramidam ah. Di ka manan agpatingga iti sao. Tatalaga asinaan ka no di ka pa'y agbalbaliw. Alya pa lang tararamidam ni Taoy Mariaw. Alamot tan Tata Joselito. Ikan na kumay timay sapay agundaway. Larigatan. Sana na maulit ni naramid ko, tata. Ikarik ngagbalbaliw akon. Alyat amok ngay. Ang mga nukon ko namlaang mananday ta. Saan, tata? Agbalbaliw akon. Tadyak mo't kaya't asinaanak ni bakit kaw. Konsumisyonak kanumot ngaminang. Oray asino mo't Pangasyaw. Tapalubusan dak amang imaneho iti jeep yo, tata. Ikarik sana na maulit tinapasamak. Promise. Oo, sige. Ikan kay ti may sapay agundaway. Sigurad mo mlaang at saan na maulit ti kasday. Talo adamanan madamag kaw. Di mo namnamaan ikan kay ti may samanay agundaway. Ne, nagsubli ka mo't Manong Mario. Si kamanan ti mangibiyahe iti jeep ni Tata Joselito. Aglugan kan, Meli. Amangan mo no. Di ka matanagan. Nagbalbaliw ako. Ay, urayot laangan ti jeep ni Tata Sergio. Alamot tan Aglugan kayon kadag iti gagayim mo iti jeep nga iman manehok. Tapno damot may remit ko akan ibagat ko. Amangan numatay kami iti nervyos. Saan na mapasamak day tata nagbalbaliw ako. Please mo tan Ayabam nagiti kakaduam tapno adda may remit ko kan bagat ko. Kan tapno makabayad ak iti utang ko. Tapno di na ibaga akong sumisyonak. O sige, siguradum laang nga awandang kas mapasamak kada kami, Uy, sakti makaamo. Di kay madanagan, tagan ang nadak mutten ita. Kan amok mutten a kontrolan ti bagay. Ay, nawaw! Saan tay kuma nga ipalubos nga agari ti pudot iti ulo tayo. Pilian tayo ti agpakumbaba. Kanayon tayo alaglagipan, nga awan tinasaya at nga ibunga ti kinapangas, no di ti pakaibabainan laang. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo, to'y YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo padganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw!
Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaamo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Hello, Beshi! Oh, nakaawag ka mat, Marieta. Matuloy ka diti outing tayo iji Tagaytay, Beshi? Una, matuloy, Beshi. Apay ka di. No kasta nga rod, sumurutak, Beshi. Manuti contribution tayo ngay. Ay nawaw, agpakada ka nga umunakin nila kay mo, Beshi. Narigat ti mairamraman na niya. Apay mairaman kayo ngay. Amangan ko nakno planom ti aglibas, kat maamuan na ada kami ti kaduam. Amangan no panunutan na abad influence kami. Siya kun ti makaamukin lakay ko, si kakit dimot. Makapadanag kamot, Beshi. Ay nawaw, anya nga minti pagdandanagam aya. At damot nga minin asawang, Beshi. Saan akas idi anawaya ka nga agpaliwawang. Ay basta, sumurutak. Di kay madanagan, ta agpakada akmat iti asawa. Abay, kasta ti panagkitam kanyak, Marieta. Kuang amin lakay. Anya, day, anya. Planok ti agbakasyon. Kailiw ko ni tatang lakay. Day, talaan gaya. Okay lang mo't kanyak, no, sarong karap ni tatang mo. Nawaya ka mo, tawan trabaho. Kisayak ti ornong taa. Uwin, mangirwar ka iti pagpletem. Kan igatang mo iti pasarabo ni tatang. Kanong agbiyahe ka, aya? Inton bigat matla ang lakay. Okay, palubusan ka bakit? Ay nawaw, agyaman aklaunay alakay. I love you. Alawin. Sige, hindi po yung silaw ta maturog tan bakit? At dapat trabaho inton bigat. Ay na, nagmayatan ti angin dito igit ti baybay, Beshi. Ay na, Beshi, siya kunti madandanagan. Ay nawaw, anya manan ti pagdandanagam aya. Sigurado ka kadian nagpakada ka kinila kay mo. Katuan mo. Inikan naktupay iti kwarta agastosa. Sigurado ka, ah. Naa, apay nga agdwa-dwa ka payla ang Beshi. Kaibagbagak lang nga rudan. Win ata amangan no nagrason ka laang. Lumaduktalan nila kay mo ada kami ti kaduham. Amangan no gumuramit kada kami. Awan pagdanagam, takas na ko nakitayon. Amo nila kay kuti maipapan itilakad ko. Nagpakadaakan ko na, sakbay nga imayat. Mano nga aldaw ti bakasyon ni Marieta ijay lugar da. Bastya na nakaw. Talungal daw lang, nanang. Di agawid matlaang inton Sabadaw. Una lang. Simurot ka kumamot tapno makapag-relax ka mo. Saan na mabalin, nanang? At da trabaho. Ay nawaw, mabalin mo't nga aglib ka paylaang. Iton maminsan tulang, nanang. Ala, addaken ka dayta anak ko. Nagluto kayo ka din iti pangaldahon tayo. Mabisin ka din. Itay pa'y ananang. Maala, sumurot ka nga rudan ijay kusina tamangida sarak iti kanunta. Mangal daw tan tanay anyat urasan. At damadlaw ko Marieta anak ka. Anyamat day ta amadlaw yun, nanang. Kaslang imisit ka basay. Ah? Kaslang imisit ka kunak. Ay nawaw, gagangay na nanang. Napudot mo't ngamin ijay. Kasta aya. Wen, napudot ti panawan ijay ita, nanang. Ay kat naglotion ka kumaa. Naglusyon akmat, ngamkurang, nanang. Mala, agdiretso ka ni iti silidyaw tapno makainan ka. Sigurado anabanno ka iti biyahem. Sapay adayo ti lugar dagiti dadakkel maw. Wen nga rod, nanang. Talaga makabannog ti agbiyahe. Kunaklakit di numaamuan na ti pudno. Naimbaglaangan ta nakapagrasunak adagos. Kumusta mo't ni tatang ijay? Nasaya at latamot lakay. Kumusta tan anayin na? Ay, awan mo't tan nadakdakamat na lakay. Naimbagan mo't siguro dagiti sa kanan. Wen lakay, makapagnamot tan Saan man anitatang ti pagsaritaan ta? Agidda kakit ti ta maturugtan. Umunakan bakit? Ay nawaw, di ka maturog. Aramidik pa iti report ko bakit? Umunakan, tas sigurado ang nabambannog ka iti biyahe.
Medyo ngimisit ka pa yan. Napudot ngamin ijay iso akasta. Di ka nagbalo ni tilusyon mo aya. Adamat ngam kurang. Umunak nga rodan ang maturog no adapay aramidam. Okay, good night. Naimbaglaangan taday jay laang ti sinaludsod na. Anya ti plano yu ken Marieta aya, Bastian anak ko. Ay nawaw, kanya plano nanang. Kaya't kumuten at imaadaan iti apo ko. Umapapala kung kadagiti kumarek. Inanang mit. Saan pa kahit ni Marieta tagsikog? Ay nawaw, nasurok ang makatawanan tinapalabas, sipod nagkalaysa kayo. Saan mo't ang mabalin apilitin tayo di tao, no di na pa kayat nanang. Unang, no sa dino ngamin ati papapanan ni bakit mo. Kanayon laang nga narumrumwar. Di mo't matatao dito'y balay katawan mo trabaho na. Psst, kontrolin nyo ti boses yung nanang. Ang mga numangag na kayo. Ay na, ibagbagak laang timadmadlaw ko, Bastian. Awan mo trabaho na. Ngam no apay kanayon narumwar. Bakit? Kaya't kanumot tininanang timadan itapaw. Ay nawaw, mamin ano ka di nga ibagakken ka asa anak pay anak kasagana, Bastian. Kaano nga rod anak kasagana ka? Ibagaktuken ka Sige. Anusan mi ti aguray, bakit? Kasta aguray kayo, tadyak kayat ti dagulit kunak manen. Ayun gayam, ada tilakad ko inton Sabado. Manain? Agawid ak manen ijay lugar me. Apay manain? Asino ti masakit? Ay nawaw, awan ti masakit. Ha? Unak lakid din o da kabagyam ang masakit. Hindi na palabas sa bulan, nagawid ka manin ijay. Awan magkidi Kaya't kula ang ti agawid ti kabsat ni tatang agnanaad ijay abroad. Kastaya. Wen, imbagak anasapsapa tapno ammom. Kasayak ti kwarta nga inpadulin mo kanyak alakay. Ammumat nga awan trabaho. Anya dyan nadamag ko. Agawid ka numanan ni Marieta? Una nang. Ay nawaw, kaano laang idinagawid ijay. Adda manen masakit aya akabagyanda. Awan, nanang. Agawid ka no ti kabsat ti katuganga kag nanad ija abroad. Apay, di mo kayat ti agpasyar ijay ayanda. Ang damo trabaho, nanang. O di aglive ka iti uray manunga aldaw laang. Makatawon mo ten adi mo nakitkita ti katugangam. Kasaritak to ni bakit ko, nanyat may bagana, nanang. No siyak ti sika, sumurutak mo, anak ko. Anya nga tano, makipasyarak mo ting ka, Marieta, bakit? Anyat ko nam lakay. Sumurutakin ka, no agawid ka kunak. Ay nawaw, adda ti trabaho. Saan mat amabalin nga aglangan ka Bastian? Aglivak pa ilaang, bakit? Saanen akasapulan day talakay? Agtrabaho ka kitdi, ta isupay ti swildom. Di mo samot kaya't nga agawid akijay, bakit? Saan akas talakay? Pampanunutok laang ti trabaho. Agtrabaho ka, tasyaklat nan ti agawid. Sakan to agawid ijay no Christmas. Ha? Di ka madanagan, tasyak ti makaamo nga agpalawag kini tatang. Maawatan na kamatkit di dayjay, taadakat nga rod trabaho. Hello, tatang. Kumusta kayo mo tendita? Nasayang atak mo dito, basta na nakaw. Nakaawag ka ba? Salud-sudak ko man si Mang Pwede ni Marieta dita, tatang. Ay nawaw, sa sino tinapalan ni Marieta aya? Nagawid anak yu dita, tatang. Agawid ka nung amin ti kabsat yung agnanay di abroad. Day, awan mo ni Marieta dito. Awan mo't lang di kapsat kong agawid dito. Nukasta, inulbudan nakta asawak. Ay, una yan dita Marieta. Kung naklaki din nung nagbalbaliwan ta nagkalay sa kayaw. Panagkunayo, tatang. Nagpaliwawang man nga tati anak yaw. Sigurado na ita. Ang mga nasimuro mga nakitigagayom na. Awan mo dito. Una yun ta asawak. Agulbud pa yan tapnula ang makabulakbol. Nakasaritam ka di ti katugangam, Bastian anak ko. Una nang, Kahit si Mang Pwede ti asawam ijay. nanang.
Awan kanumot ti manugang nyo ijay. Ha? Ay nawaw, kunak man no agawid ijay lugar da. Nagulbod manen. No kasta, nagpaliwawang man nga rutan ni Marieta. Wala na. Sigurado da itan. Sa dino kumapay ti dumaan na pananangay. Ay una yan jay asawam. Day taag balyudong mutin tar aramiden na. Isu adi na pa'y kaya tagsikog nanang. Saan pa'y nga rod anauma iti kinabalasang na no kasta? Marieta, saan ka kadipay analpas dita? Mabitla ang beshi. Aglotion nakpay, ta ang mga nungumisita. Ay nawaho, itay pay day ta lotion, besi. Mabitla ang anday to'y beshi. Agawaam taitay pay nga agururay dagiti kakaduata. Umunakan, sumaruno akto. Pakibaga nga urayan dakwan. Agawaam ket di taggidan ta. Makaungat dagi jay no nabuntog ta. Saan ang masulit ti bayad tayo no kwa? Ay, makabanog ti agbiyahe. Kumusta ta outing niyo? Outing mo't nga ibagbagam si ka, Bastian. Ti outing niyo kadagiti kagayim mo Jak amo kang ka. Di ka man agin di mo. Sika, Marieta. Nakasaritak ni tatang. Kat saan ka nung ijay tinapanam. Anya? Nagulbud ka. Tapnula ang makaduam dagiti kagayim mo. Aging gaitakit paliwawang ka. Kung naglakid din o nagbalbaliw ka ta nagkasartan. Saan mo't gayam? No ibagak nga outing ti makagapo, sigurado adinak palubusan. Nasayaat ka di tikas nga aramid ta asawa, Okay lang kanyak, no di mo kaya tagtrabaho. Ngam saan mo't anasayaat at italatan agpaliwawang tar aramidam. Panunutam nga adda ang asawang Marieta. Nagadulakit ding amom. Rugya mong tagimpake, kay sublikan kini tatang mo. Anya? Saan ka pa'y gayam anauma iti kinabalasang mo? Maaramid mo pa'y tagulbod kanyak nga asawam. Tapnawanan riri, isubli ka latan. Ay nawaw, gamit mo't ni baka mo dagita anak ka. Gamit na talaga, nanang. Pangipanamot ka dagita. Isubli ko ni Marieta, nanang. Anya? Saan pa analpas ti kinabalasang na? Isu ano say-saya at no isubliklatan kinitatang na, nanang. Saan ka di amaala dayta itinasaya at asaritaan? Saan nanang? Napunuan ako. Nasurok ang makatawon mutin anagan anusak. Diyak kaya ti asawa apaliwawang nanang. Ti kunana iti, kat isardeng na, ti kastangar aramiden na. Ngam, ay, makauma. Apa yan, Marita? Ang dati nararamid mo? Dakas ayati aginjoy tatang. Saan na? Ngam sobra mo, tinday ta pa nag-enjoy mo. Agulbod ka pa yung kinilakay mo. Saan lang amin ang makaawat dahi Abastian tatang. Oran niya pa iti bagbagam. Sana may parbang di kastangar aramiden marakaw. Sikat ti babae. Rumbang laang nga si kaswam nila kay mo. Sana na'y tagbalbalyudong dararamidam. Ay, Nagasat ka kan Bastian nga asawam. Taad na natalgit at trabaho na. Kan saan ang nabisyo, ngam anya tinaramid mo. tulungan nakman nga ro tatang. Kasarita yun ni Bastian. Ang yapay ko mapailaang. Ibagayo ata ikanak iti may sapay agundaway tatang. Sikat ti rumbang ang mga ramay, diti kasta. Sikat ti mga ayok ang kwana. Alamot tan atatang, tulungan nak kuma. Please! Agkapay-kapay abalayan. Ay, pagyaman na, kabalayan. Anya nga minang tigagaram abalayan. Kabalayan. Mabaling ka di akasaritam di anak mo. No, mabaling, ikan na kuma iti may sapay agundaw iti anak ko, abalayan. Kinasaritak mo't ti anak ko may papan iti dayta ba nag-abalayan. Anya ko nanay. Nalagadinan kayat ngam ipadas ko manen akasarita. Bareng maasyan iti asawa na kat ikan na iti may sapay agundaway. Ay nagyaman naklaunay alakay. Di nakman arakupin. Ay nawaw, apay kuma kat asawa kamat. Ang ingay ta, kat nasakit tinakam ko ka. Sorry nga minan pakawanan na kun lakay. No saan ka pa anauma iti kinabalasang mo? Itad kong tiwayawayam. Saan alakay? Bidot ko dayjay. Saanan ama ulit? Yak kaya ti sakit ti ulo.
Saanen lakay, agbalbaliwakon. Saan akon nga agpaliwaweng kan agulbod, tapno awan pagsakitan tinakam mo. Kita ma, amangan nagpatinggalaang manan iti sauday ta. Panaknakak lakay, panaknakak apudno ti panagbalbaliw ko. Pasensya kayon, Beshi, ngam saan akon asumurot iti outing yo. Oh, itaman pa eh. Diyak kayat aguraan nak ti asawak, Beshi. Guraan. Kinapudno na, amin nga outing tayo idi, kat saan nga amo nila kay ko. Ay nawaw, tiimbagam kanya kat nagpakada ka, Beshi. Ulbud ko laang dayjay, Beshi. Ay unay kan, Beshi. Isu tinagapaan mi, Beshi. Aging ga itakot na sakit tinakam na kanyak. Isu asa anak pa'y asumurot. Ala, maawatan mi. Agsingsingpot ka matandi ka. No saan akayat nila kay mo, di mo aramidan, tapno awan riri. Wan, Beshi, talaga asaanan. Ada good news ko kan kalakay. Oh, kanya ti good news ma. Mm. Ne, ultrasound mo dahito bakit? Kahit ka di asawon dahito yung agdadagsan ka? Wan lakay, masikuga kon. Lukas ta, agbalina kon nga ama. Ay na, agyaman na klaunay bakit? Ayo may kayaw tamangan tayo. Nakaidasara ko. Nanang! Nangan yun ay day! Ayam mo ko, nanak ko. Siya ti kadwa ni bakit mo anang pa-ultrasound itay. Ay na, maragsa ka na klaunay bakit? Uray siyang alakay. At damat laangan ti aw-awirek. Di ka na makapaliwawang. Jack matlaangan kaya ti agpaliwawang lakay. Dakkel ti nagbaliwan ti asawa manak ko. Kung nga ron na, kanayon mo nga dati di balay. Naimbaglaangan tana amiris na dagiti bidot na. Naku na, yun pa nanang. Saan nga iso pa pagparpari ko tak? Una, nariga ti maaddaan iti asawa asaan pa'y anauma iti kinabaraw, wano kinabalasang na. Ay, nawaw! Sakbay amaki asawa ka, siguraduam anaumakan iti biag ti kinabalasang. Iti kasta kat awan ti agbalin a parikot intun agpamilyakan. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Nanang, nakasarita ko niyang galin rin. Kahit anya timbaganakan kara o lanakaw, At mabaling ko pagtrabahuan ni lugar da nanang. anya at trabaho dayta. Construction ka naman. At da ka no pa ti garden no kayat ko. Ay katsika ano ka ba ulam lakit day? Una na, mapanak iti lugar dangkal. Tay padas ko matigasat ko jay. Anyat amo tayo nga. Ang mga no taga ijay gayam ti kaparagpag ko. Kita ang mga numapan ka ijay, kaday tamanan kinaartik mo ti pangpangrunam. Nakababain kini angkel mo. Ay nawaw, saan akong nga ubeng nanang? Awan pagdanagan yung takabaula akong tibagig. Day taarak ti pakadisdismayaan dagiti babbalasang ken ka. 35 maun. Di mo urayan amala daw ti ameng sa kaagnakaw. Anya ti kunam tatang? Dalusan nyo ti bakanti asilig.
itikas ka, at napagturugan ni kasinsin mo Raul. Anya ti aramidan ni kasinsin Raul dito'y tatang. Umay makitang dan, taon pa kitang danan na iya lugar da. Kabaalan na nga tati agtrabaho dito'y. Saan mo't nga ubing ti kasinsin mo, anak ko? Wen ngam amangan mat no di na matla ang seryosuan. Ay nawaw, at damot ng kengkwana day taa. Tinapatay kat tinulungan tayaw. Sa bagay, adda puntuyo tatang. Ken tapno di da panunutan, apaidam tayaw. Anya oras asumangpet. Agbiyahe ka na unton bigat. Basta agdalos ka, tapno nakasagana inton sumangpay. Kumusta nga Raul kaanakan? Nakasaritam dagbalin abus mo. Wanang galin rin. Kaano nga raw amang rugi ka? Inton bigat mo lang ang galin. Nasayaat nga raw no kasta. Tapno saan asayang daad daw. Wan nga raw ang galin. Naimpaglangan ako ram. Tanasingput ti buso dayday. Di na lang kaya't dayday tilangan alangan kaanakan. Ay nawaw. Awan pari ko no may papaniti day tao bahalag ang galin. Tadisidido ako magtrabaho. Nasayaat no kasta. Agornong ka para iti masakbayam. Tapno addan to gastosam nagpamilya ka. Awan mo nga rin may lawan anggal. Ngay, apay ngay. Sa bali mo nga minti ugali dagiti namamok anggal. 35 kumpay mo't laang. Anyat amu tayo ngay. Ang mga noda mamaamam akalugaran may. Hello, Manang Nena. Kumusta kayo matandita, Henry Ading Kao? Kasi ti apaw, nasayaat kami lang tama, Manang. Simangput ka din, ti ka anakam dita. Ay, wag Manang. Hindi pa'y kalman. Kairuglugi na ti trabaho na ita. Ay, makaangasak mo't laangan. Kuna laki din no inulbudan na manan. Barang makaurnong dito, Manang. Ay, wala, tapno saanan apapakpakan kanya. Ken adagastusan na no mga sawa. Wala, not na mailawan kan kuana. Ada, Manang. Nataer mo ni Raul nga anak mo. Talo abuti ti arak man, Miss Pretty. Ay nawaw, saan apriti tinagan ko manong? Betty tinagan ko. Ah, okay, Betty. Single ka di pa, no? May kakadi dito, itapno gumatang? Wano, tapno makiamam mo kanya. Awan mo siguro dakas na no ibagak nga imaya. Tapno gumatang kan makiam-am mo kayong kading. Dayo ka dito'y anya. Wan, anggal ko ni Henry. Imayak dito lugar yaw, takayat ko ti makitangdan. Kaanakan nakagayam ni Tata Henry. Wan, madlaw may. Itikas yakin na tayo anggal ko kit madlaw akan-akan na. Atuyin ti arak agat-gatangam. Pumanaw kan iti sangwanak. Taamangan no adapay dakas ang maisawang ko kan ka. Anggal, adaman kahit ko ama-amuan. Anya day kakanakan. Am-amuyo ka di adla istor na ita si digdi pagtrab-trabahwak, anggal. Ni Betay. Uy, anggal. Ay nawaw. Apa ni Betay? Di mo iba ka nga gusto ka kayong kwada. Kasta nga ro, anggal. Single ka di pa dayan? Uy, single dayan ka nakal. Kasta nga ro. At danam-namakin ko anggal. Ay uwing irito ka kayong kwa nakanakan. Alaman nga rin, angkay. Tulungan nakman iti day diabetes. Nasaya at tao ni Bete. Iso na lang, ta medyo stricto no lalaki ti saritaan. Basta tulungan nakin kwa na, angkay. Or sunatak launay ni Bete. Atuyin ti karni agat-gatangin nyo, Tata Henry. Ay, agyaman naklaunay na kaong. Awan na anyaman na, Tata. Ay, uwang gayam. Kinasarita na kakaday, tika nakak. Ni Kadi Raul, Tata. Uwain. Kano ka na yun nga agpapansin tunggal lumabas. Hey, kursunada nakakanungamin na kaong. Anya? Awan pagdanagam, taka nakakday dyan. Awan pa asawa kin anak na day dyan. Sige, tapag panunutak pa'y man anaimbag, Tata. Nakairma ni Raul na kaong. Wan, ngam kayat ko pa'y ama-am mo anaimbag. Narigat nga tati mailawan. Okay, take your time na kaong. Am-amwam, tika nakak. Anyat amu tayo. Ang mga nuda kayo gaya man ki para ititunggal may sa.
Adda ibagakan ka, friend. Anya dayta, Betty? Pudno ka di tinaibaga ni tatang mo kanyak. Single ni Raul akasinsin mo, friend. Wan, single day jay. Apay ka day. Inreto ngamin ni tatang mo, friend. Anya? Day tati agpaisong. Anya imbagam kan tatangay. Pagpanunutak pa'y anasayaat ko na. Saan ko ngamin nga amamu ti kasinsin mo? Jak pa'y amu ti kinatao na. Ayun mayat ti kasta, friend. Amum pa'y anasaya at jay tao. Tapno saan asayang ti oras mo. Ni kasinsin Raul nga tatang. Jak amo no sa dino ti ayan na da jak kasinsin mo. Ay nawaw, amangan mo't no arak man ang tisang sangwanda kadagiti katrabahuan na ijay. Day tati santay nga amaw. Manginom magayam na jak kasinsin mo. Ay awan amangan no madismaya ni Betty kinkwana. At damo tiniti kasinsin mo day taa. Jak amo kas tagayam ti arabid na. Da kayo lakit diti ibabain na tatang. Ay nawaw, apay akastamatan kasinsin Raul. Ay, unak lagi din nun nakaturog gayon kasinsin ema. Gail. Masansan matan ti panagbaltot mo. Dua abulan mo lang diti lugar me, ngam kastamatan ti ipakpakitam. Ito lang malangin kasinsin. Kat numinalam nga agiinom kayo kadagiti katrabahuam. Aramidam ka di dagiti rumbang nga aramidam anak ko. Sakti makaamo ang makisarita iti kasinsin mo. Ngamasan pa'y nga itata na bartik may. Awan trabaho mi itaraol. Awan ang gal. Abay ka day. Adala kayat kung nga ibagakang ka. Kanya ti bagayong gal. Mabaling ka di alikli kang pailaan darak. San alasaya at aminalom ang makiinom ka kadagiti katrabaho. Uminom kami darak, tapno may katlaan ti panlog may ang gal. Wala nga masang kumama nga inaldaw. Sayang ti suldo yung no arak magayam ti papapananda. Nala, wala nang gal. Kinmay siya, amangan no iti kastangar aramidam kat madismaya ni Betty ken ka, kat di nakaaklunan. Sayang mo't ti panangirito ken ka. Good evening, Betty. Ay nawaw, anya ti aramidam dito, ikatrabiin Raul. Ay, kahit ka lang makita. Mano bulan nga papapansinakin ka. Yung gasla di nakmagpagan na ano. Among ka di. Ay ayatin ka hunay-unay. Ay na Raul, nabartag ka. Di mo amuti bagbagam. Ano, sana nga nabartag. Nakainumak lang. Sika, hindi mo dating. Mangrikaw pa kon, pangaasim ta agawid kan. Di mo dadaulan ti rabi. Ay, sana nga gawid daging ga. Dagulit ka launay mat. Nabartag ka kuna lang arudan. Nako. Abay matakas tayo. Kas na ko nakitayan. Di mo dadaulan ti rabi. Agawid kan. Soblyan kanto, Bete. Sana nga agsardang, aging gang aklunan na, period. Nabartot ka manan anagawid kasinsin. Sana ka na barteg kasinsin. Amog tararamida ka niya. Ay nawaw, jakon magustuhan ti kastangar aramidam Auray kastuya kasinsin. Amog timapaspasama kita aglawlaw ko. Amay ko. Abito dyan. Enduron ng samad. Talaga ama-out balance ka ata na barbartek ka unay mo't anagawid. Ulitok man na. Sana ka na bartek kasinsin. Nakainom lang. Makaamu ka man langan. Di mo amo ti mabagbagaan. Manu abulanin akasta. No kasta ka na yon, di mo namnamaan nga aklunan na ka ni Betty. Hello, Nanang. Nakaawag kayo, mat. Kumusta ka ditan, Raul, anak ko? Nasayatak dito, Nanang. Da kayo ngay. Kumusta kayo matindita? Kaasi ti apaw, nasaya at latamag. Kita liklikam ti arak dita. Saan ang nasaya at ngagbarbartag ka? Uwan ka din, Nanang. Ay, uwan kayam. At anam amok dito, eh. Naam-am mo nga.
At danam amok asun tubi amanugang yun, nanang. Sino maday tangay? Ipamamok to kada kayo, nanang. Di kayo madanagan tatandanin. Unak tumot kada kayo. Ang mga nudituyak ang makasarak, iti kaparagpag ko. Paragin ka, Betty. Ay nawaw. Anya dayta. Chocolate, paragin ka. Nagsweldo kami ngamin. So, ang napanunot ko ti gumatang iti regalo, paragin ka. Saan kong awatin dayta, Raul? Nay, apay ngay. Pasensya kan, ngam awan nam na maam kanya. Apay kastamot ang Betty. Diyak kayat ti asawa amang martek. Kas makita kat may sakang artek. Narigatan, ang mga no konsumisyon ti ipayo mo. Kapag ilak mo tagbalbaliw kat. Basta, noan niya ti desisyon ko, iso ti masurot. Mano abulan ang nag-obserbarak, Raul? Saan kumamot kasta, Betty? Kasyan na kumamot, Agsapol kalaangan iti sabali. Tano siya, diyak kayat ti manginom. Papanam ka anakan, agim impagi ka, mate. Agawid ako ng kal. Deh, apay ngay. Dakon kahit tagnad pa'y dito lugar yung angkal. Ay nawa, apay mate. Basta, kahit kung tagawid. Andiyan na pasama king kaya. Kasanon sa trabaho. Alain nyo lahat ng tinabata sweldo, angkal. Hindi ka maawatan ka na kan. Apay akin lahat mo na nagbalo ti kapanunutam. At naka din nakaapa makatrabaho ha? Wano na sakit tinakam mo. Akanayon mi adilawan ti panagbarbatik mo. Basta gawid ako ng kal. Da kayong ti makaamoy tinabati a sweldo. Jack, mo't makita ni kasinsin ko, tatang. Nagawid din Ay nawaw. Nagawit ko nam, tatang. Uy, nagrubwat itay pay. Abay ka din. Itian niya aga po. Diyak man amo anak ko. Di na ba sinong bata na nasaya atin sa ludsog ko. Wano? Ada nakaapan na akatrabahuan na. Ipadas mong tuman ti mapan iti ayan dabos na. Agdamag ka ijay. Tapno amu tayo man. Nuan niya ti mapaspasama kita kasinsin mo. Bigla mo kami na nagawid. Wano? Naupay, takanayon tayo adildilawan ti panagbarbartek na. Kumusta mo ti kasinsin mo, friend? Nagawidan, friend. Anya? Kat aging ga ita, di mi ammo no apay akas jay matan ti desisyon na. Di mi ammo no anya tinakaupayan na, unuan niya. Amangan mat no nasakit tinakam na idi binasted ko. Iso ang nagdesisyon ang nagawid. No kasta, binasted mo gayam ti kasinsin ko? One friend, diyak kayat ti lalaki ang manginom. Ay, maawatan ka, friend. Uray asino mat Pasensya ka, no inreto ni tatang ni kasinsin Raul kang ka. Kat saan gayam nga iso ti type mo? Okay lang, friend. Saan siguro nga amo ni tatang mo ti kasding aramid na? Wen, friend, italaang ngamin nga imay dito'y lugar tayo. Kan may sa, awan mat nadakdakamat ni Antinena kada kami. Naamuan milaangan idinagnaad ije balay. Simangpad ka din ni Raul di tama na. Awan pa'y maut. Nagawid ka day. Wag, nasakit samot tinakam na tabinasti di kursunada na dito. Saan nga minakayat ni Betty ti manginaum? Anya? Yak sigurado, ngam iso ti atapon mi ang makagapaw. Awan ka no mo ti kaapan na iti pagtrabtrabahuan na. Ay, kung naalakit day no insardeng nan ti panagbarbartek na. Kitno inaldo ang mabartek dito manak. Tunggal agawid ko na bartak. Day tati makagapaw no apay akanayon ang mapaay. Ngam apay di mo lagnakamun. Mabainak nga rod kan betay manang. Sapay inritok ti ka anak kakengkwana. Ay, no kastala akanayon. Amangan no agbaakan. Wan nga rod manang. Ag-text kanto no sumangpot ni Raul dita. Tapos saan kami mo't abadandanagan dito. Nanang, ada akon. Anya ti kalukwan nga inaramid mo iti ayan ni Uncle Mau Ni, awan mo't nanang. Anya kalukwan mo't ibagbagayo. Inaldaw ka numot nga gawid ka na bartag. Nakainom laang nanang. Awan na. Talaga adi ka makaasawa no kastala ang anak ko. No dida kayat. Saan ko mo't nga ipilit ti bagay, nanang. Amoy lang nga rudin nga heartbroken na tao.
Si kamo laang ti kaasi iti kastangar aramida manakaw. Namin ano kamutin anapa ay kan ayat. Gapo iti kinaartag mo. Iso apang nga asim taag nakam kamutin. Mala, wanan, alang. Last night na yan. Isarding ko, di pa nagininom ko. Sigurado am lang. Una nang, ipanaglig ko ka na kiti babaya ka pang ilang nagbalbaliw. Kasta ornosam ti biyag mo. Di mo ipalubos at inalabos apa naging inom mo iti arak ti mang dadahal kan ka. Nang runa pa inuplanom ti agpamilya. Ay, wow! Nulakit dita para iti pagsaya atam, denggam ti pamagbagadaken ka. Liklikam ti arak, no di mo kayat amadadaal ti biyag mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, wow! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, wow! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, wow! Happy anniversary, Joanna. Regalo para ganga. Ay nawa, anyang ideta, Diego. Shoulder bag, ah. Isutikat mo ang regalo ken kasan ka di? Apay ngay ang kastoy. Di mo ka di magustuhan? Saglalakan samot dayto abag. Nasurok at uta ko sanday ta. Ay nawaw, awanan ti sabali. Sigurado ka aday to iti regalong kanya. Wen, siyak tinang pili iti day tabag. Una yan, Diego. At damat negosyo. Apay akastoy pailaan mo ti ginatang mo. Ha? Jay kumamot nang inabasit ah. Kukam dayto abag. Apay nga isubling kanyak. Kukwamon, saan akas tatibag akayat ko, period. Saan anasaya at tikas di apa nagsasaom iti nobyom anak ko? Asino mat nga iti saan amaasar no kas jay laang nanang. At da negosyo na, sa ita, kas jay abag ti regalo na kanyak. Anya? Saan amabalin ti kas jay kanyak nanang? Saan ka man anaarte? Ta saan tayo abak nang? Sa anak-anak ki relasyon iti dayjay a Diego, tapno agan anos nanang. Ay nawaw, gaputa da negosyo na. Ti kayat mo mat nanginaunay mati regalo na kang ka. Natural! Nobya na! Iso arumbang lang ang agastusan nak nanang. Diyak amo kang ka. Agpa-importante kalaunay mat. Kasano laangan ngay no agasawa kami. Amangan mat no imutan nak to. Ha? Itapay lang ngamin kat makadlaw akon. Anyang arot ti planom. No kastamot lang ang titratong kanya, nasaysaya at no agwin na swastalatan, Diego. Nagsasaw ka. Asla sa anak ka na saya at anubyo ah. Katuan mat, nagado a pagkurkurangam. Okay, no kastati ko nam. Agwin na swastan. Diwan! Sana sikat ti babae ang may kari para kanya. Ang mga no sikat ti maasawa kat agsubli aktumanan iti kinapobrek. Oh, makitam dayta, itapay lang kat agririkan. Ibagbagak lang di pudno. High maintenance ka launay ngamin. Oray no saan kayumot abak nang. Ay nawaw, talaga lang kit di nga imot ka ah. Para makita ah, no addamam amom anapimpintas ngam iti siya. Nagado a babae dita. Agsapulak iti babae nga amuna ti mang apresyar. Agpakada ko nana, panagkunak at mauti da ito na panagkikita tayo.
Nagwinaswas kami ni ti anak yo. Pasensya ka na, Diego. Awan ti rumbang na ikitawan niyo ti pamakawan. Ta sana da kayo ta ti parikot, nana. Uray niya a klase ti pamagbaga ti aramida. Di ipangag ti anak ko. Mawatan kayo, nana. Ni Joanna ti ayan ti parikot. Amo na mo't asaan kami abak nang. Ngam no apay akas jay paylaang ti ugalyen na. No agsasao, kunamlan asino mo't. Oray siyak, nana. Jakmat maawatan. Barang makasapul iti lalaki ang makaanos ken kuana ah. Wan ano adapay, ngam no awanan, agbaaklatan. Nagwin na sos kay magayam ka ni Diego. Ay nawaw, outdated ka mat friend. Idi pa'y napalabas abulan nga awan kami Apay mat ngay. Una, tamadi mo titrato na kanya. Imutan nakit din. Kasanumot ang naibagam ti kasta. Bak nang ni Diego, adda negosyo na. Ngam among ka di, idi anniversary me. Tay saglala ka abagla ang tinregalo na kanya. Anya abag mo day tangay. Apay asakitem launay mo. Bag a 2,000 plus laang tigatad na. Ay nawaw. No para kada tayo amarigrigat, dakkel agat at ti 2,000, friend. No ni Diego, barya laang day tatabak ng kit nga rod. Anya nga raw ti kayat mo nga irigalo na kung kangay, balitok abag. Tabak ng nga rod. No ay ayatam ti may sa atao, itid mo amin akayat ken kasapulan na. Ay nawaw. Maditi kasta aka panunutam. Saan aga putabak ng gitao kat dawatam meten iti dakkel. Bumangkrap kamat iti negosyo. At dako matikayat ko pagdatunan, nanang. Asino mo't ngay day taranday. Ni Joanna ang kalugaran tayaw. Ay nawaw, nagado a babae dita. Ni Joanna ti kursunada. Kat no agdinamag dito'y lugar tayaw, high maintenance da ya babae. Demanding kanupay. Iso anakiwin na swas itibak ng anubyo na. Hindi pa'y man napalabas ang taon day dyan, nanang. Agpanunot ka pa'y man anaimbag anak kaw. Anyat amu tayaw. Ang mga nusan gayam apudno ti sayang gusang. Mala, adakan ka Bak nang tupay kat nag-surrender kan kwa na. Si kantulakit din, amamirmiraot laang randa eh. Nakapustura ka mo't anak ko. At the date ko itananang, Ay nawaw, asino ti kadit maw? ni Randy ang kalugaran tayo. Nirande ko nam? Una nang, uray pobre, no kabailan na nga ipaay dagiti kayat ko, mayat latang. Agtrabaho ka nga min atap no ada igatang mo iti gamit maw. Saan kahit makirelasyon ka tap no ada timangtad iti masapsapul maw. Ninanang mat, iti kastoy ang kinapintas ka. Ipalagip ko manan saan tayo abak nang? Isu adi ka kasta-kasta, Joanna. Day tangarod nanang, saan tayo abak nang? Isungarod nga ibirbiro ko. Anya? Ay nawaw, anya ti aramiden ta dito igit ti kalsada, Randy. Ilibre kay ti fishbowl. Anya? Anya ti ket maw. Fishbowl, kikiam, skidbowl. Agpili ka. Kasi akong di makaamong agbayan. Ay oo na yan. Di nakpay mat salud-suden no kayat ko ti umay ditoy. Ti ko nam kat agdate. Isungaro nga may taditang. Ay pakpakawan. Saan akas to'y aklase ti date ti kayat ko? Ha? Nag-jeep mat. Naimas ti susda ditaw. Di mo pa'y siguro naramanan iso akasta. Ha? Makamu ka man langan. Agawid akon. Ay, mabitlaan, Joanna. Tapno'y bagakan karande. Sa anak asin-sinan a babae. Iti disente kumamit a restaurant ati pangipanam kanya. Kumusta ti Deityaw, anak kaw? Amo kong teramida kinton sumarunaw, nana. Adda ka dida kasana pasamak. Awan magkiday. Apay nga raw ang naibagam nga amom ti aramidam inton sumarunaw. Talagang amo kaon. Masapul a medyo dakkel ti pakit manay kinton agdit kami manay. Apay,
Napanagnakam ka diti sayang gusang a high maintenance dahil a babae. San pa'y magkidinanang? Ngam di na kano kayat nga itiigit ti kalsada ti pagditan na Ay di ka man nagbalin abul sa krande. Senyalis daytan. Maditimod mo ita ah. Kasanumit ngamin, makapasar day arandi. Apay ni Randay? Ag-date taman met ko na kanya. Idi kwan, iti igit ti kalsada gayam ti pag-datean me. Ha? Iti ayan, dagiti aglaklako iti fishball. Kat, anya ko mati isyo di tangay. Naimas nga tatisos da ijay. Ha? Makasigurado ka pa'y anadalos tila ko da. Sa anak a may bagay iti kasya alugaran niya. Ay nawaw, no agsasao ka, kasla saan ka naggapo iti rigat ah. Dakes nga rod, no kayat kumat ti ag-level up, friend. Nangatulaunay mati standard mo, friend. Agtrabaho kakit day tapno ag-level up matan ti panagbiagyaw. Saan kat ati standard mula ang itilalakit ag-level up? Na, panagkunam ka di kat makatulong ti kastangay bagbagam. Real talk la ang friend. Si kakit di mo. Una yan, Randy. Di mo ka di kayat ti mangan iti dahito ang restaurant? Ay, agawid aklakdan. Ay nawaw, kasangsang putalaang. Sayang matiplay di ta, ano saan tamangan. Grabe ka mat. At dati pagbayad ko. No kastoy lang gayam ti kapagilam. Di mo namnamaan nga aklonan ka. Aray ikaw, nagsakit mo ti kasta pa nagsasaong kanya. Ah, ibagbagak lang ang tipod no. Saan ka apasok iti standard ko? Okay, Agawid tan. no kahit mo tagawid, umuna ka langang. Anya? Urayag tinorder ko amakan. Ta nagrigatak ti kwartang imbayad ko di ay tan. No di mo kahit di mangan. I-take out ko lang tan di paano ko magangga. Makan para kada kayaw nanang. Nangalamat ngay iti daytaran day. Ginatang ko. Kanin mi kumakin ni Joanna. Hindi na mo kayat. Iso nga in-take out ko lang tanan. Kag inaklon na kamutla ang dayjay ajuana. Di akong kayat nanang. Nay, anya ti kayat mo asawan. Kabut-buting magayam. Nakabut-buting pa yung malalyang. Ay, lawlawag ang mata anak ko. Anya ti nakabut-butang. Nakabut-buting tagbalin anubyo na nanang. Bumangkrap man. Saan ba tayo nga umumay ni Randy dito'y balay, anak ko? Apay pailangan ngamin nga umay. Awan mo't ti makagaputap no umay day at tao dito'y nanang. Kunak man no agdat-daton kang ka. Saanin, nanang? Binasted ko na. Ay nawaw, apay mal. Apay, kaya't yung amanugangan ti kasjay. Nagagat mo ni Randay, nasingpat pa'y. Ay, agriga takto no day ti pakiasawaak nanang. Awan mo't gayam kwarta na. Adayo akin ni Diego nga ex ko. Talagang aglablabos kan, Joanna. Ni, anya ti aramidom dito'y balay, Randay. Kaya't kala makita, Erika. Ang mga nuguraan nak ni Joanna, no maamuan na asar-sarungkaran nak. Apay kumaguraan na ka. Kat binastid na mag. Kan may isa, nabayagan day jay. Tawagan ti napanabas. No kayat mo ti makabalas iti gayem ko. Pangasim, tadinak iraman. Nadalos ti intensyon ko kan ka, Erika. Talagang agayatak kang ka. Diyak kayat aguraan nak ti gayem ko. Awan ti bibiyang ni Joanna kanya. Ngamin pobreak. Bak nang ti kayat na day jay. Tahay maintenance mo day jay agayim mo. No pudno anadalos ti intensyon mo, panaknakam nga rod. Di ka matanagan. Takdirak no anyaman ti imbaga. Anya ter aramidin ni Randy dito'y balay niyo. Ay, kwa, friend. Di mo ibaga nga da relasyon niyo, friend. Ah, ay, kwa. Husto ka, friend. Saan matkit di aniran di ti type mo? Saan ka, day? Kasi ang klase ti lalaki mo't gayam ti kayat mo. Nasingpet ka nagagat mo ni Randay. Sa bagay, agbagay kayo matkit di. Pudno? Sobra, agbagay kayo launay. Ni, apay nga rod akas ti katawam ngay.
Kasla damag kayat mo asawan. Awan mo't ket di, friend. Kaya't ko lang tiyag katawa. Nimot gayam randi tinobyo ni Erika nanang. Ket iso mo nga men. No kasta, amo yon? Amok ah. Apay mo't adiyo impakpaka mo kanyak ngay. Ay nawaw. Masapol ka di pay nga ipakaamok keng ka. Awan ti bibiyang mo kiniranday saan ka day? Ni nanang mo. Pahay maintenance kan tumo nga men. Espesyal kan na nga tuunay ti panagkitam iti bagay. Iso nga uray baknang ket ag surrender keng ka. Anya ti ko namranday. Plano mi kin ni Erika ti agkasar, nanang. No kasta nga raw, mang tarakon akong itibaboy, tapno saan nga isupay apaggastusan niya. O, nanang. Tapno makatipid tayo. Naimbaglaangan ata ni Erika tinapili manakaw. Ha? Api ni Erika, nanang. Wan ata simple a babae, kun nasingpet. Saan akaskin ni Joanna a feeling special na unay. Demanding kun matapobre pay. Ay, pagyamanak iti Diyos. Tanailisi ka iti kasjay a klase ti babae. Duat ni anak mo, ngam sexy kan blooming kalatamot, friend. Wen ata sa andakmat nga is-istrisa ni Randay. Ah? Nakasingsingpet ni Randy si ka. Nagagatpay. Uray adda trabaho na kat matulungan na nga agluto kan aglaba. Ay, Wen, naimbaglaangan ata binasted mo ide. saan matlaang nga iso ti type ko? Ne, apay nga rod akaslapi kita isem mo ngay. Saan nga iso ti type ko kunam? Ngam kasla deep inside kat masaksaktan ka. Ah, ay sana, iti anya aga po ang masaktanak. Ay sana pulos. Apay akas tati et suraam. Nasabat ko ni Erika di tadalan itay nanang. Kahit Numalaglagip ko tinapalabas mi kin ni Randy. Masaksakit anak. napalabas mo't asasawam mo't. Binasted mo't tupay ni Randy day. Basta, sabali ti marikrik nakita nanang. Kita ata dua lalaki mo't tanti sinayang mau. Kumusta nga tamot ta ni Diego? Kano nang asawa mo't tan. Nakadamagan niyo mo't nanang. Nakita iti Facebook na ah. Friend ko pay laang iti Facebook, isong amaw. Ay, awan nga roden ah. No adda nga minti agdaton keng ka, ibabambas ti standard mo. Di ka agbalin nga agraraman, ta saan ka baknang. Ay, nawaw! Ditay kuma agarapaap iti na nga tuunay. Ngamin, narigat ti mapaay. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biag. Mang tadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kapayatan tiin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Ay nawaw, anya teraramidam si kanadya. Kitkita ang mga agsilsil punda tao, agsaludsud ka pay laang. Apay aya, Kunak man naglaba ka ita. aglabaak, ngam inton madamdamapay. May mayat latan usap sapaan ti aglaba tapno mamagaan ti labam.
Amumot, saan tayo pa nakagatang iti spinner? Awan pagdanagam, taada diskartik lakay. Anya nga na ita diskarten. Di mon salod-sudon no anya, basta adda ah. Anya, Agrubat ka kikden, tapno saan ka amala daw iti trabaho. siguradom lang naglaba ka ita, ha? Awanan ni suot ko. Wen ka di, siyak ti makaamaw, awan rumbang apagdanagam. Itulod ko pa'y ti kamuti nga order ti kumarik at tag-amyanan na di anak ko. Anya oras ti panagawid yun nanang. Makitan to sigurado ang mabayaganak ijay. Awan ibilin mo. Iti ayan kadidananapan niyang ti pagnaan nyo nanang. Wen, apay ka day. Isubliyaw ti bigao a binulod ko kang kuana. Ay nawaw, hindi pa'y napalabas abulan day jay Nalipatak nga rod nga insubli nanang. Ay unay ka nanak ko. Nakababain ti kasta. Saan ka nagpakada di binulod mo? Ita, di mo pa'y ammo ti agisublay. Kaibagbagak laang analipatak. At least tanalagip ko. Si kamutin ati mangisublay. Nakababain kan mari panyang. Para mangisubli laang. Alaan nyo kikden, tawan oras ko amapan ije balayda. Inton sumaruno nga main, di ka basta mangalala iti kagawaan da no awan tao. Agpakada ka pa'y muta. Awan nga rod ti tao ije balayda idinapanak. Iranam ngamin ati mapano ammom nga adda tao. Tapno saan agumura ti kaaruba, no di mo ammo ti mangipakada. Mabit man laang tatalyon. Ada ka di ibagam, Nadia. Adan sa mo lakad yo. Uy, mapanak itayan ti kamsat kaw. Apay ka day? Awang mo kidi tata. Ni pamila ngay, ada di tabalayaw. Ada trabaho ni pamila ita. Kasta ka day. Ada masapul mo iti anak kaw. Ay kwa tata, isuntulat ta ti pangibagaak no maranaak. Pagpatuloy ak karudan, tapno sana mataktak ti panaglabam. Agan anad kayo tata. Anya tinaramid mo inyo balay da tatalyon ni tay? Ay kwa lakay, adalain sublik agamit da. Insublim? Kaslawan mo tao ijay. Nagadulakit di asal saludsudom, Jeremy. Mangan kakik no mabisin ka tapno saan ka amala daw iti trabaho. Adan samot inalam agamit da. Adda yan nakita mo iniggamak. Awan mo't kit ni, ibagbagak laang, tamangan no aramidem manan ti kasi tinaramid mo idi. Awan mo lagayam nakitam ko. Apay anagadupay lang ti ibagbagam dita. Kayat ko lang ti makasigurado. No dagamit ti kaaruba kayat mo abuluden. Agpakada kapay kadakwana. Iti kasta, saan ta agumurakin ka? Ay nawaw, amok day ta. Saan ang masapol nga ulit-ulitam? Amumot lagayam. Kat apay nga ro dadi mo aramiden. Mangibabain kasi ka, Nadia. Nay, simangpot kayong magayaman nanang. Nagpakada ka kaday ang makiusar ka iti spinner ti karro batayaw. Ah? Ay... Ay unay ka nanak ko. Kaibagbagak laang nga ugalyom ti agpakada no makiusar ka. Awam mo nga rod da pamila di tabalay da nanang. Kasanaw no adda mapukaw di tabalay da ket sika ti pabasulan da. Sa anak mo't anagtakaw nanang. Nakiusarak laang mo't iti spinner da. Saan amay parbang ti ugali akasta? Gumura ti kaaruba no kasta ti aramid mo. Di yung amin ibagbaga ah. Ay maamuandan tumulaang No anya tinakita yaw, agulimak kay latan nanang. Pagsayaatan tayo mo't ti aramida. Nakasaritak ni Uncle mo David itay. Ket na ibaga na, ano kayat mo? Agamrod ka mo it pamila. Sana para kanyak day tang abroad, tatang. Awan mo't nakas na no ipahadas mo. Kontento akon iti sweldo, tatang. No kastati ko nam, ibagak ka niya Uncle mo, asaan ka nga interesadaw. Tatang, ano saklatan ti trabaho dito eh? Ayun gayam, naglaba kayo kadi itay awanak, tatang. Ay, saan matanak ko? Naturo ka kini simang petak. Apay ka day? Kasla at damat nang usar iti spinner aginatang ko. Ay nawaw, asino ko matimang usar ngayon no bilang laay? Awan ka di tinakita yo, tatang?
No, ada nakiusar. Ada ko man nakita ka. Sa bagay, adamot kit di puntuyo, tatang. Dahito yun ti isuot mo lakay. Ay nawaw, namagaan adagos kat kailablabam langit ti kalman. Siyempre, nalaingak amang ibirok. Anyat ko nam. Nalaingak amang ibirok kunak. Ne, kaslada kayat mo asawa na. Awanan ti ado asaludsod. Awatom ki din ta pantalon mo, tagpalas kamatan. Adan samot ilimlimod mo kanyak. Ilimlimad mo't asasawam. Awan ti ilimlimad ko anya. Agawa am kit di ti agpalas, no di mo kayat ti maladaw iti trabaho. Awan trabahom ita aya pamila. Apaya di ka pala agring dita. Adda, tatang. Ngam saan nakasumrak ita. Ay nawaw. Apay ngay. Maditirik nak, tatang. Nay, nanano ka? Naurnong samot abannog ko daytoy, tatang. Ay, anya nga agas ti ka sa pulam, tay gatangan ka. Adda pinabati nga agas ko. Sigurado ka kaday? Wen, tatang. Agimbagak tumat laang. Kasapulak laang ti inana. Adalakan ko ita, ah? Ala, irikapyulatan tiri daw no rumor kayo. Tapno saan asumrak dagiti tarakan ti kaaruba. Anya man ang tisirsiripom iti tawa si Kanadya. Ada nga tani pamila di tabalay da nanang. Di mo ibaga ang makiispin ka manag. Shh, tangiwat mo nanang. Di ka man agar-aramid. Urayom ti spinner agatangan nila kay mo. Aglabaak nga rod iti ulos. Kasano ama magaan mo saan ama ispin? Ay sinapam ko mga minti nagreing itay Taimpakadam ang makiusar ka iti spinner ti karuba. No ipakadak, sigurado nga tanga umanugot da. Ipausar da nga tati spinner da kanya. No saan da nga umanugot, di mo ipilit. Ninanang mo't, kurang kayo iti diskarte. Nadiskarte ka kunam, ngam illegal mo, ti panpanakil mo a diskartim kanya. Illegal? Ano illegal? Tinapatag kat may ranod kayo. Hay, jak amukan ka. Ibirbirok mula ang ti pakaibabain ab. Agawa akti mangi spin kadagiti ulas me. Amangan ki din agawid ni tatalyon kat makita na. Narigatan. Ha? Nadya? Ay nawaw, adda ka magayang pamila. Anya tar aramidom dito eh. Makiusarak iti spinner yo, friend. Di kamot nagpakada kanya. Kunak ngamin ano awan ti tao. Nakarikap mo ngamin ti ridaw yo. Anya lang ang madjay agchat ka kanyak tapno ang mukmat. Diya nga rod among adda kagayam. Sorry, ano sa anak ang nagpakada? Sorry, di ka madanagan tagumatang kamin tumot iti dakkel nga spinner may. Anya? Saan laang mat ada kayo ti kabaalan na agumatang iti spinner kat? Takas tapay lang ti panagsasaong kanya. Nalpasan, naispin kon dagiti ulas may. Di ka madanagan ta maudi da ito yan. Kukuha mo ta spinner mo. Nagturad ka mutan, anang usar iti spinner ti karuba tayo? Tapno mamagaan ti ulas tayo Common sense ka di Jeremy. Naimbag kumamat ano nagpakada ka. Ti amok akit awan ti tao. Diya mo impagarup nga dagayam ni pamila iti unag. Oh, anya nga ita. Kot indaak ka. Di kan makapagrason. Saan ko mga ilibak ka? Saan nadakas ti makiusar iti gamit ti karuba? Ngam agpakada ka kumapay mo't tap na awan may bagada. Awan nga rod ti tao itay. Nukas niya nga awan tao, iuray mo. Sana kasta. Arig na nagtakaw ka, iti kasta nga inaramid mo. Basol mo lang Apay ngamin adi ka gumatang iti spinner, tapno sa anak ang maki-spin iti karuba. Di mo't imbagakken ka, ngayon ton o may abulan, takurang ti budget. Siyak pala ngamin mo't ti pabasulam, o rin naglawag a basol mo man. Tulungan nakman tatang, bagkaten tayo ti spinner. Ay nawaw, pangipanamit ti spinner, pamila. Isarak tayo pa'y laang, ta sa anak pa'y nga aglaba tatang. Di ta nalatang aminin, Saan na mabalin tatang? Amangan no addamanen makiusar. Anya, Itay awan kayo, imay nakiispin da di anadya.
Ti amo na siguro kat awan tao dito'y balay. Di na amo nga daak dito'y uneg. Inusar ni Nadia ti spinner mau. Wan tatang, pudno ti atap ko. Adda nga agpayso ti makius-usar iti spinner tayo. Ti dakas na, saan da pa'y nga agpakada? Sa anak mat nga imot ka. Urayan nyo man no aday deliver da nga spinner nanang. Gimatang kayaw iti spinner. Wana tapno di kunati karuba tayo. Husto tapno saanan ang masapul ang makiusar ka iti spinner ti kaaruba. Gauwan mo ngamin. Isudala ang ayat ikabalan na agumatang iti spinner. Ay nawaw, adda aya imbagada akasta. Awan magkide ngam iti kasjay atuno ti busis ni Pamila kabayatan ti panagsarita may. Kat amuklatan ti kayat na asawan nanang. Anya, Dakdakkel ti spinner aginatang ko ngam ti spinner na nanang. anya kumaita. Saan dakmat siguro nga ibabain anya. Kat no si katinaisyo kada kayo adwa. Agul uli maklaang ni Pamela. Kat sika, nagado asaaw. Anya ti sirsiripam Pamila. Anya, sirsiripon mat nga bagbagam. Nakitak ti matam. Ay na di ka man agar-aramid na dya. Kit-kita ang agsagsaгаdak dito'y paraangan mi. Agsipot-sipot kan samot. No agsasao ka dita, kasla na dalos ka. Di ka madanagan ta ada ginatang mi nga spinner. Dakdakkel ngam ti spinner aginatang yo. Nasaya at mat ano kasta. Tapno saan mo nga itaktakaw ti makiusar iti spinner ko. Sa anak nga agtatakawan niya. Ay nawaw, kaslakas jay matlaangan ah. Ay, di kalamabain amang ibagbaga iti kasjay ken Pamela. Agsipot-sipot nga rod nanang. Ay nawaw, kita nga agsagsagad iti paraangan da. Agin-agin laang dayjay nanang. Ay na, pangaasim ka din Nadia. Usaram tautek mo anak ko. Siya man ngamin ang tidakas iti imatang yo. No awan tinasaya at nga ibagam, aguli magkalatan. Saan na mabalain ti aguli kanyak nanang? Kasano no maasar ni Pamela ken ka, kat istoryaan na ti kalukwam kadag iti kalugaran tayo. Alaman, asino tinakababain. No apay mat akagura naklaunay day dyan Nadia. Nasakit siguro tinakam na ken ka. Ay nawaw, awan mat makagapong agsakit tinakam na kanyak tatang. Taawan mat basol ko kankwana. Kasana okit na duktalam ti kalukwan na. No day ti makagapo, no apay agurguraan na, aguli maklatan. Kumaa, agam sa bali mo ti ugali na. Tay supay lang tinatangsit ken sumanaaw. Ay na, saan asyak ti kalkalabanin na? Tano agistoryaak. Talaga ang maibabain day taak aruba, tatang. Anyala unay ti pagsaksakitan tinakam mo ken Pamela aya si Nadia. Di ka makibiyang tawan amom iti issue mi Jeremy. Iso akaduan ka dagiti kaaruban tayo kat gumurakin ka takasta ka ngamin. Awan tidakas nga aramida kanya. Di ka man aging dadalos dita. Ammom no anya ti kalukwan nga inaramid mo. Nalakalang mo ti agpakada. No apay amarigatan kalaunay. Agtal na ka man. Agtanang ka, tano ni Pamela tagistorya ka dagiti kalugaran tayo. Delikado ka, bakit? Sigurado asikat ti mapabainan. Ay nawaw. No siyak ti sika, agpasinsya ka langan kan Pamela, sakbay amala daw ti amin. Para kang ka, Pamela. Ha? Anya ti linaon day ti asupot. Natengken sa ba? Itad mo kanya. Wen, para kang ka. Pasensya kan naglablabusak. Ha? Siyak ti nakabasol, iso asyakon ti agpakumbaba. Pangasim kuma, tadi mo istoryaan iti sabali ti kalukwak. Sa anak mat achis mo sakit. Amangan no katawaan dak no agistorya ka. Di ka madanagan, ta saan ko nga aramid ti mangibabain iti padak a tao. Di naklabas bastusan, ta amangan no mailaw ana. Wen, saanan? Agbalina kun anasingpot akaaruba, tapno di ka gumura kanya. Ay, nawaw! Saan mat adakas ti makiusar? Basta amo tayo kumamat a kontrolen. Kang runaan iti amin, amo tayo nga ipakada.
Iti kasta, awan maibaga dagiti kaarubam ken ka. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.